La estrella caída y los 3 amigos del bosque. Era una noche llena de estrellas, y una de ellas decidió aventurarse. Un fuerte viento la empujó y cayó en un gran desierto. Quedó atrapada entre la arena y grandes rocas, sin poder regresar. En el bosque, algunos animales vieron lo que ocurrió y se preocuparon. «Tenemos que ayudarla», dijo el conejo. Y juntos comenzaron su aventura hacia el desierto. El calor era intenso, pero no se rendían. De pronto, una tormenta de arena apareció. La tormenta los arrastró y cayeron en una cueva. «Somos un equipo», dijo la tortuga. El conejo cavó y encontró la salida. Siguieron el rastro brillante de la estrella. Pero un muro de cactus bloqueaba el camino. La lechuza los ayudó a volar sobre el obstáculo. El calor los cansaba y tenían mucha sed. El conejo vio agua y corrió hacia ella. No era un espejismo, pero cayó al río. La tortuga lo rescató con valentía. Después, descansaron y continuaron. Se encontraron con abejas, pero mantuvieron la calma. Gracias al respeto, lograron pasar sin peligro. Finalmente, encontraron a la estrella. Intentaron liberarla, pero era muy difícil. «Ayúdenme», dijo la estrella. La lechuza propuso un plan: trabajar juntos. Conejo cavó, tortuga empujó, lechuza ayudó y la estrella también. Y juntos lograron liberarla. ¡Lo logramos!, celebraron. La estrella, agradecida, los elevó al cielo. «¿Quieren ser mis amigos?», preguntó. «Sí», respondieron felices. La estrella regresó al cielo, dejando un brillo dorado. Y los amigos aprendieron que, trabajando juntos, pueden lograr grandes cosas.